Wow, teman-teman, lihat ini benda-benda berlumpur lagi. Wah, warna kuning, merah, biru, hijau, ungu, dan oranye. Coba kita cek ya teman-teman. Wah, lihat ini warna hijaunya pekat sekali. Warna merah, warna kuning. Wah, ini warna oranye. Dan warna biru ya teman-teman. Ini satu lagi warna ungu. Wah, ayo kita kumpulkan. Kakak sudah siapkan wadah di sini ya. Widih, ini warna merah, warna biru, warna ungu, merah lagi teman-teman. Wah, ini oranye. Ada hijau, ungu. Berlumpur sekali ya teman-teman. Wih, di warna hijau lagi. Wah, ini mainan apaan ya? Wah, mantap-mantap sekali nih. Lumpurnya pun kental sekali ya teman-teman. Nah, tinggal dua lagi. Wih, di warna kuning. Nah, ini besar sekali ya. Oke teman-teman, ini sudah kita kumpulkan. Ayo kita cari air bersih lalu kita bersihkan. Let's go. Kita bersihkan di sini ya teman-teman. Wah, jernih sekali. Wah, coba kita bersihkan ini dulu teman-teman. Wah, warna biru ya. Widih, ini ada mobil balap Formula One warna merah. Wih, cantik sekali ya. Nah, sudah bersih kita taruh di sini. Nah, ini apa teman-teman? Wadidaw, ini mobil jeep polisi. Wah, cantik sekali. Mantap. Nah, ini coba kalian tebak teman-teman. Mainan apa ini? Wow, benar sekali, ada krokodil. Wah, keren ya. Nah, ini apa ini? Warna hijau. Wih, ada kereta api lokomotif. Wah, ini gerbongnya ya teman-teman. Cantik sekali. Wah, ini coba kalian tebak. Ini kalian pasti tahu main apa ini. Wah, benar sekali, pesawat tempur. Wih, keren. Nah, ini ada warna merah. Wah, hai, mobil truk tambang. Wah, warna biru. Keren. Nah, ini warna ungu teman-teman. Wah, hai, ada bus tingkat. Bus tingkat warna biru. Mantul. Nah, yang ini coba kalian tebak. Siapa ini ya? Widih, ini ada Deadpool. Wah, superhero teman-teman. Tebakan kalian benar. Ini warna kuning. Wah, ada Bastelolet. Warna merah. Nah, ini warna merah. Dekat sekali ya. Widih, mobil truk molen. Atau mixer truk.
kendaraan warna hijau. Wehehe, ada mobil truk tangki. Mantul. Widih teman-teman, ini mobil beko ekskavator. Ini beko cakruk. Wah, mantul ya. Yang warna kuning. Wah, ada mobil truk sampah. Keren. Widih, ada mobil ambulansi. Mobil ambulans cantik sekali, warna putih. Wohohoi, kereta api subway. Wah, ini kereta api bawah tanah ya teman-teman. Nah, ini ada tank baja. Keren. Wah, mobil truk tangga hidrolik. Wih, cantik sekali. Nah, tinggal satu lagi. Ini besar sekali ya teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Wih, ini ada mainan tembak-tembakan M16. Wah, sudah bersih. Nah, untuk hari ini sampai di sini dulu ya. Bye-bye.